Y vaya bailando. Después de esto es sus sueños. En los 50 años de la Virgen del Tránsito para que gocen. Saludos a los programas de Paquedán. Y así se baila, dando la vueltita, hombre. Ese es el favor. Vaya tocando. ¡Ay, qué rico! Feliz cumpleaños a Tatiana Reino. Felicidades. Un abrazo, que la pases sabroso. Bailando, bailando. Para que disfruten. Los que están bailando con la mano arriba, venga, que se escuchen las palmas arriba, las palmas arriba, las palmas arriba, eso. Vayan con la palma arriba, yo sé Ecuador, eso es Menardo. Los que vinieron a bailar con la mano arriba, vayan gozando, siga, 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 siga. A los que sean aquí presentes bailarán, por favor. Guarden el teléfono, pónganse a bailar, pónganse a disfrutar, a gozar. Pepe Mago. Te llama.
Yo quiero escuchar fuerte. ¡Viva la fiesta! No se escucha, los que estamos presentes vamos a gritar fuerte, ¿ok? ¡Viva la fiesta! Eso, vaya bailando. Póngase a gozar, póngase a disfrutar, baile solita si no le sacan eso. Siga, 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 siga. Váyalo. Y si no solo es un tormento, tormento que mata de dolor mi vida. Malaya, mi suerte, mi vida solo es un tormento, quizás son la muerte, mi vida tendrá mejor suerte. ¡Viva la fiesta!